ฮัลโหล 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 ဆရာတော် သံဃာတော်ရှင် မြတ်တော်ဘုရား နေ့စဉ်ဝါလိုက် ထိုင်ပြီးတော်မူပါတယ်။ ဘုရားကြီးတော် ယုတ်တိစွာ သတ်တော် ဆရာတော် သံဃာတော်ရှင် မြတ်တော်ဘုရား Āma bhaṇḍe pattami. Sādhu sādhu bhaṇḍe saṃvarissāmi. ရှေ့ဆုံးဝါလိုက် ရှေ့ဆုံးဝါလိုက်။ ရှစ်ဝါပါဗျာ။ ရှစ်ဝါ။ ခုနစ်ဝါ။ ခြောက်ဝါပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu paṇṇarati. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho devāsikaṃ pavāreyya. Suṇātu me bhante. Saṅgho pavāreyya. Suṇātu me bhante. Saṅgho esa pavāraṇā paṇṇarati. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho devāsikaṃ pavāreyya. Saṅghaṃ bhante pavāremi diṭṭhena vā vuttena vā paṭisaṅkhāya vā paṭhatumāya dhammato anukammaṃ upādāya katanto paṭiggaṇhāmi. Bhante saṅghaṃ pavāremi diṭṭhena vā vuttena vā paṭisaṅkhāya vā paṭhatumāya dhammato anukammaṃ upādāya katanto paṭiggaṇhāmi. Bhante saṅghaṃ pavāremi diṭṭhena vā vuttena vā paṭisaṅkhāya vā paṭhatumāya dhammato anukammaṃ upādāya katanto paṭiggaṇhāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Bhante saṅghaṃ pavāremi diṭṭhena vā vuttena vā paṭisaṅkhāya vā paṭhatumāya dhammato anukammaṃ upādāya. Tumāya dhammato anukammaṃ upādāya. Sādhu, sādhu, sādhu. Saṅghaṃ bhante pavāremi diṭṭhena vā vuttena vā paṭisaṅkhāya vā paṭhatumāya dhammato anukammaṃ upādāya katanto paṭiggaṇhāmi. Dutiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi diṭṭhena vā vuttena vā paṭisaṅkhāya vā paṭhatumāya dhammato anukammaṃ upādāya katanto paṭiggaṇhāmi. Tatiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi diṭṭhena vā vuttena vā paṭisaṅkhāya vā anukammaṃ upādāya katanto paṭiggaṇhāmi. Dutiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi diṭṭhena vā vuttena vā paṭisaṅkhāya vā paṭhatumāya dhammato anukammaṃ upādāya katanto paṭiggaṇhāmi. Tatiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi diṭṭhena vā vuttena vā paṭisaṅkhāya